baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Aduh. Tidur dulu. Sobri, presiden baru juga nutupin mata udah ngorok. Ngorok? Ih, wow. Siapa juga yang ngorok? Aku tuh nggak ngorok. Asun kali itu ngorok. Ih, apa-apaan sih? Jangan asal ngomong aja deh. Udah tahu kan Oe. Mungkin itu si Ismail. Hah? Aku. Ya Allah, kalau aku tidurnya, aku ngorok. Oh, aku. Loh. Suaranya sih dari luar. Ih, wow. Jangan-jangan ada maling lagi di pesantren Kunanta ini. Aduh, bisa gawat. Suara dari luar. Kita keluar. Iya. Yuk kita cek. Ayo. Ismail. Assalamualaikum dulu gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalian ini dari mana aja sih malam-malam kayak gini? Ya, Lukman tadi habis ke toilet. Habis pipis. Lukman kebelet. Itu mana namanya? Sungguh kebelet. Ini nih ngemeng-ngemeng nih. Ngomong-ngomong nih ya. You and you. Kalian kenapa pada keluar kamar sih? Kita itu dengar suara misterius, suara yang menyeramkan. Suara tenang menyenangkan. Entar dulu. Serius? Gimana? Makanya kita dengar. Wow, lihat tuh. Wah. Itu loh. Ingat, jangan berisik. Harus mindik-mindik. Oke? Siap kal. Jangan berisik. Siap, Kal. Ayo cepetan kita cek. Ayo. Ayo tunggu. Hai pencuri. Cepat keluar sekarang. Wah, kami tidak takut. Ya, kita gak takut. Keluarin cepetan. Ayo. Takut. Allah Akbar. Allah Akbar. Aduh. Tolong. Allah Akbar. Lukman gak boleh. Sopi. Aduh, Allah Akbar aja. Jangan. Iya. Sudah ke belakang nih. Lukman gak boleh lihat. Ayah, ternyata ini cuma kelinci. Alah, cuma kelinci. Aku tahu, pasti ini kelincinya nyasar. Kayak orang kampung sini, Pak. Betul kan? Ya. Kelinci. Wow. Mana kelinci? Mana kelinci? Sobri. Hati-hati, Sobri. Jatuh. Itu gara-gara kamu. Kelincinya jadi kabur kan? Kejar aja, kejar. Ayo. Kita aja. Mana? Kelincinya, ngomongnya mana? Yeay, aku dapat kelincinya. Cakep banget. Siapa sih? Itu kenapa kelinci Malam waktunya istirahat pada berisik aja. dilempar? Begini, tadi kan Lukman kan gendong. Itu bulunya, itu mana sungguh geli. Bukannya pada tidur. Kelinci dan kita mau tidur. Suaranya sih. Ayo.